Chasalo Sinjo Bithi Sapuljak Mori Chawi Thwikha Khoroksa Chwrai abo haikiro thimrajak tei Khoroksa Chwrai patimung Sodainando para amchayo patimungo Khorokni Chwrai rokno tlangjaka gonda sora bwkhaste sakhamnogo aboni yagulo refer khlai rohorjaka dolai hangkor sakhamnogo Patimungno tei koktomani bisingte soimankha laithane fasalo Khorokni Chwrai rokno nogo kalangai buma samungo thangmani koktoma abhai jorauno Sinjo Bithi Sapuljak Mori chamani Khorokni Chwrai abobai asrai Khorokni sakhami ongmani koktoma borokni mongmai nereng riang tei malisa riang sarigo buma bufa samungni nogo phai nugui mankha Chwrai rokni sak belai no hamya ongjak aboni bagai borokno puila tlangjaka kondasora bwkhakse sakamnogo aboni aglo chasal fungo refer khlai rohorjaka dolai hangkor sakamnogo paitago saknaijagoi tongmani jorao chasal sarigo Thwikha mainorong riang abai hini saka Khoroksa borok Chini parawo Sodainando para Rani Pukur Gondasora Ardi Block Rojagawo Miapuo Cheharo Mangnoi Sari Sajawo Tibai Mori Kolyok Mono Abono Miske Mono no Sari Pai Barano Dati Amidi Bawo Abono Kuklai Chalai Hiha Chalai Paya Sarike Naiba Cheharo Balai Pai to Sunglai Shileha Abo Mori Chah Imsi here Abonke Onaya here Aspatalotina ha Mainorung riang bai milisariang brok noi 5 বছর 6 বছর উনাই বয়স আসিছে বয়স পর অঙ্কে হামনাইয়া হিয়ে গন্ডা সর হাসপাতাল তিনা হা আরো নি থি মাইয়ানি হিয়ে খোলাইরে ফারিয়া হা হরনি 10টা সময় কারো হহা তংকে তিনি হর আইয়ে নাইনাইবা 8টা 9টার সময় নাই আসিকে বংকে দ্রাউয়া থুয়ে থাহা কে হা মাইনরুনি আকে থুই থাহা Mili sakit ya kota ompo sorile bompono hamsuk ya ko kau role sasule satungko bafo tungko kintu hamyang tungko boke hakibu tak wa aspatalo tungko bune ompo ye brok ni bok pandawo jungjung ye cari mayang tha che haron tre hokra ro bukroi ompo ye bok ni boke ke chaye tin parawa ke gothonawo abahai ke note Khoroksa Chwrai bo haino hai thimraja khane koktomani bisingte saimankha patimungno kitingai amse ganangai nukjaka kha khamung Bureau Report Chini Khorang